DAV Higher Secondary School along bicycle akejoi keron pon. Pini jangmi ni phaithom kep arni adapor phaisir kebra ebeng malom. Assam Sarkar pen keduk kelak lo kacharli asomar atum aphan mati shiksha setu along ameng thap atum aphan bicycle keron pon pado. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapen khara tengsi Lumbayong Education Block Board Chairman Selawar Beake Hai Lapen ke Khorsing Tumung Labor Board Chairman Pen Chenglok P. Ratane President United Khasi People Organization Robindro Kathar BMC Tengkreng Rong P. SMC President Lapen ke DAV Higher Secondary School Principal Chandra Singh Senar An Parata Lu Thanbang Pu Thanbang P. Lapen ke Hadak Kam Klem Rabrap Atum Pen Labang Su Keduk Kilak asomar atum aphan bicycle ron pon tanglo. Selawar bepen thi hek lo kacharli asomar atum aphan tham pare si ansu si lo kacharli aphan anar keng kam ka jore phan kabor ipon raprap je phan stami alangi phan pachini pon. Amparta quality education ke long rap per je phan si alangi piniani antame klem paduk pon. Lapen ke lapang so bicycle ke jor thap je phan si Klardak pen lo kacharli asomar atum aphan pachini pon.